Okay, good evening everyone. Today we are going to discuss about our assignment 2. So we are going to discuss on who is going to interview the owner, the editor, suggestions of the SME, who's going to make the script, and this one. So I was volunteered to interview the owner. Or I can do the caption for the video. I will do the question, so I need to know the question need to be in English only. I think both language also. We have already discussed the questions, so the transportation I think Ain has decided. So anyone have any suggestions for the SME? About the SME, we already contact 3 SME. First, Flower Crown. Second, Handball. Third, Toilet. And only Handball respond us. Handball. Okay. So I think we should proceed with Handball. The owner has so everyone agree that we choose Handball. So Handball. Tas sini Ruzula. Handball. Hello. I also agree with you. Yeah, I agree with the Handball business. So when is the interview will be at? Interview will be on 11 January at 2 p.m. Handball. So if you do not know about Handball, I will share with you. This is the SME that we have chosen, which is Handball Korean Spicy Chicken, which is located in Jetra. It is owned by Miss Wani. This is the owner of Handball Cafe. They mostly sell Korean dishes such as Korean ramen, spicy Korean chicken, Korean salad. This is their menu. Assalamualaikum dan selamat petang. Terima kasih sebab sudi menjadi tamu untuk kita orang interview. Jadi boleh ke saya slaidkan interview ni? Boleh. Okey, soalannya bila dan mengapa cik memulakan perniagaan Handball ni? Okey, bila saya memulakan perniagaan Handball ini pada Februari 2021. Dan mengapa saya membuka Handball ni? Sebab tu PKP. Jadi masa tu kebetulan semua orang tak boleh nak buat apa-apa dekat rumah. Jadi saya sebenarnya secara random saja, membuat ayam korang. Tak ada niat untuk menjual apa, tak ada. Dia suka-suka. Lepas tu kita post dalam story IG. Tapi waktu tu saya saya orang Kajang. Bila saya berkahwin orang sini, saya post dalam story IG. Kawan-kawan yang kat sana kata aku nak macam tak boleh sebab aku tak gaji. Lepas tu random juga suruh adik-adik ipar try post dalam status WhatsApp. Dan daripada status WhatsApp tu lah dapat permintaan. Tapi awal-awal tu biasa-biasa je. Dan sebab kita orang tak pernah pun buat FBX ke apa pun tak pernah. Hanyalah mulut ke mulut saja. Jadi kiranya perniagaan ni dimulakan dari rumah. Ya, betul, dari rumah. Yes. Jadi yang kita tahu membuka perniagaan ni banyak sangat cabaran. So apakah cabaran yang cik hadapi bila membuka perniagaan ni? Okey, kalau nak cakap pasal cabaran tu memang banyak sangat cabaran. Okey, yang pertama adalah dari segi bahan mentah. Kita sebenarnya banyak dapat. Kalau dulu kita buat dalam kuantiti yang sikit tak apa. Tapi sekarang ni kita buat dalam kuantiti yang agak banyak. Kalau kita ada satu yang kat stall tu, yang first tu masih buka sampai sekarang. Yang kedua, kita ada static cafe dine-in. Dan yang ketiga, kalau kita keluar event yang memerlukan stok yang sangat-sangat banyak. Dan perubahan harga pun sebenarnya payah jugalah. Harga ekonomi sekarang kan tak menentu. Jadi macam mana kita nak kekalkan harga tu dengan
itulah masalah kita yang hadapi. Tapi kita akan tengok daripada masa 6 bulan naik harga tu macam mana kita punya sale, adakah makin menurun ataupun konsisten ataupun mendatar ataupun meningkat. Kalau menurun kita terpaksa naikkan harga kalau dengan keadaan bahan mentah inilah. Yang kedua masalah yang dihadapi ialah masalah the power of buyer. The power of buyer dekat Citra ni saya nak cakapkan memang agak kurang dibandingkan dengan apa yang saya dah melihat di area Selangor sana. Sebab saya dulu memang duduk area Selangor. Jadi the power of buying dekat sana sangat-sangatlah tinggi berbanding dengan penduduk di Citra dan Alustar. Sebab skala kami ni, radius kami menggunakan untuk orang sangatlah sikit sebenarnya. Ada tu adalah ada kan, the power of buying. Lepas tu pekerja kita tak boleh nak ambil pekerja yang high demand gaji sangat, tak boleh. Sebab kita kena tengok kita punya sales consistency macam mana kalau kita nak ambil pekerja pun. Kita kena bekerja kan. Yang pertama dia bahan mentah, yang kedua the power of buying, yang ketiga pekerja. So saya macam tak sengaja post dalam TikTok dan first video saya dah hit 1.8 million, mendapat sambutan. Padahal kami COD tak pernah pun goreng ayam sampai 3 kilo, tak pernah tau, sikit sangat. Tiba-tiba dapat order, message 2,000 message masuk suruh hantar COD. Macam mana kami nak COD dengan jumlah yang sangat ramai? So jadi saya ni takut sebenarnya, tapi saya ambil juga risiko. Saya daripada tak ada duit tu kita cuba ambil 4 runner hantar. Ni COD lah, tak ada kedai, tak ada yang betul COD. 4 runner termasuklah saya jadi runner. Siapkan dan pecahkan. Okay, ini bahagian Alustar, ini bahagian Citra, ini bahagian supaya semua orang dapat. Maksud daripada situ lah. So daripada duit yang kita dapat tu kan, kita bina satu stall yang ada dekat dulu tu. Dapat yang first tu, satu stall bina kawasan statik, satu tugas. So orang datang membeli bila-bila masa sahaja. So sekarang kita tak ada COD, kita ada penghantaran delivery hanyalah Foodpanda dan GrabFood sahaja. Daripada situ lah. Tadi Cik ada mention pasal FPX. So macam mana Cik membiasakan diri untuk guna sistem FPX lepas Cik guna sistem COD? Okey, lepas pada kita sebab FPX ni mengikut bajet kita, betul tak? Mengikut bajet kita. Waktu tu bajet saya hanyalah dalam RM60 je. RM60 tak banyak pun. Sebab kami nak mengumpul, nak buka stall tu walaupun kecil, harga dalam RM5,000 juga. RM5,000 juga. So FPX tu kami ambil dalam RM60 je. RM60 je untuk berapa hari. So dia ada target audience dia berapa hari, satu hari kan. So walaupun jumlah yang saya laburkan tu bagi saya sangat sikit lah kalau bagi orang lain tu, tapi memberi impak yang sangat besar bagi saya. Daripada orang tak tahu jadi tahu. Lepas saya menggunakan FPX tu, saya cuba juga untuk membuat boost di Instagram. Instagram ni lah sangat-sangat membantu saya daripada FPX sebenarnya. Instagram tu daripada saya post video reels kan, dan saya bayar. Lepas tu bila saya post, orang yang datang dekat saya punya stall tu majoriti daripada Instagram. Saya macam, oh iya ke? Sebab saya Instagram tu saya ambil skala area Citra dan Alustar sahaja. So siapa yang tengok telefon, Instagram, keluar gambar handphone macam tu kan. Daripada gambar cheese pula, kadang-kadang orang nak try first, tapi bila tengok, beli ni lagi macam tu. Itulah experience saya menggunakan FPX dan juga Instagram. Jadi sewaktu Cik pertama kali buka kedai ni, macam kita tahu pekerja-pekerja yang baru tidak terbiasa dengan sistem yang Cik gunakan. Sebagai contoh mission cash. So macam mana Cik mengajar ataupun memberi tunjuk ajar kepada pekerja Cik? Okey, masa kita membuka kedai ni, dekat sini sahaja kita menggunakan sistem post. Okey, sistem post tu. Jadi sebelum saya mengajar orang, saya je kena belajar benda tu supaya saya boleh ajar orang. Jadinya, tapi dalam diri saya, tak semua orang tahu yang guna cashier dekat. Hanya seorang sahaja. Oh, jadi memfokuskan kepada dia saja. Ya, fokuskan kepada dia saja. Dan saya akan ajar dia lah macam mana nak masukkan menu, macam mana kalau ending sales, yang ini berapa dah terjual, ini berapa, ini berapa. So dekat dalam sistem tu memang clear. Dah clear dah post tu. So saya ajar dia dulu lah sebelum nak memulakan operasi. Macam yang kita tahu Cik mempunyai pelbagai media sosial untuk promosikan kedai Cik ni. Jadi adakah media-media sosial ni dikawal sepenuhnya oleh Cik atau ada juga staff-staff lain yang turut membantu untuk buat marketing? Okey, buat masa sekarang ni 100% diselia oleh saya. Facebook, Instagram, TikTok, semua saya. Untuk nak mencari orang yang betul-betul kena dengan saya punya cita rasa untuk membuat story. Walaupun story biasa, kalau saya kata tak mau, saya tak elok. Bukan hanya sekadar story biasa. Saya nak story yang kena dengan mata saya lah. Sebab tu Kiranya Cik mencari pekerja untuk bahagian marketing ni, adakah Cik akan mencari seorang yang mempunyai pengalaman yang banyak ataupun sekiranya dia berminat, saya akan mencari yang berpengalaman. Berpengalaman dari segi penggunaan media, bukan hanya setakat boleh rakam, tapi boleh juga untuk mengedit semua lah, untuk memudahkan kerja. Cik mempunyai bilangan pekerja yang boleh dikatakan agak banyak kan. So macam mana Cik mengajak ataupun membuatkan pekerja-pekerja Cik ni bersetuju untuk bekerja secara berkumpulan? Okey, pada masa kita untuk interview pun, saya memang dah cakap
benda ni bekerja secara kumpulan, bukan kerja secara individu. Waktu dulu saya tak ada pengalaman untuk mengajar pekerja. Masa first buka bulan 2 tu saya tak ada pengalaman langsung buka kafe. Jadinya saya tak tahu macam mana nak arrange sebenarnya, saya tak tahu. Jadi saya masukkan je. So bila saya tak explain benda tu kan, bila saya tak explain benda tu, diorang macam buat okay, kalau aku buat je. Sedangkan waktu tu tukar kafe tak saling membantu, bantu. Tapi sekarang bila pekerja yang second round dah masuk, semua saya nampak lah semua kerjasama. Dia sekarang dah memang kerjasama atas masa interview hari tu lah, kenalah bersama. Walaupun dia katakan dia cashier dan buat air ke apa-apa, tapi bila nampak dia tukar kanting, kena tolong dia, jangan nak selfish apa semua, macam tu lah. Dan diorang setuju. Sekarang ni diorang ni antara yang baru juga lah dalam sebulan sebab yang lain tu dah berhenti dah. Sebab dah lama sangat dari bulan 2 tu, bulan 2, bulan 11 baru berhenti. Dah lama sangat lah. So kita ambil baru ni semua saya ajar pada A sampai Z. Dalam masa terdekat juga berkemungkinan Cik akan menambah bilangan pekerja. Untuk masa terdekat ni tidak fikir untuk menambah bilangan pekerja, tapi akan datang yes. Ya, untuk masa terdekat tidak menambah bilangan pekerja. Cukup 5 orang ada ni. Banyak sangat dah. 5 orang dah. Untuk masa akan datang kita akan menambah bilangan pekerja. Okay, so itu saja soalan daripada kami. Assalamualaikum. Today we are going to discuss about the interview that we had done on last week with the owner of Handball business. From the interview that we had done, we have concluded that the business began in February 2021. It is during the pandemic COVID-19. And the owner had stated that she had started the business through Instagram stories, like at the beginning of her business. Then throughout the period, she had shared the business with family members, especially her siblings, her husband's siblings, to promote the business through WhatsApp status. And during this time, she mainly used mouth-to-mouth promotion to expand her business. Okay, so at the first place, the owner of Mbok just do the business like by promoting at her IG story, and then they got some demand from people nearby. And after a while, she decided to open up a store, which is a cafe in Jitra, and they only focusing in the specific area, which is Jitra, to make sure they can take care of the quality of the product. So to make sure she gain more profit and potential customer, she has uploading more content about her cafe by promoting her food. And in order to make sure the quality of content she has is good, she is the only one that take over all of the account that related to her business, such as TikTok and WhatsApp, to make sure the criteria that she want is to make sure she have the criteria that she want in the posting. So as for the transformation that she has done is about how she take over of the cash flow in her business, which is at the first stage she just doing a COD, which is cash on delivery service. But later on she buys some cash machine to make sure that all of the cash can be counted well. So by doing this, she learned a new thing, and also had got one of her co-worker to use the machine well. And by now she also have her co-workers as much as 5 people that work together under her, and she also train them well to make sure they can work in a group. For me, I think what I found in Handball is their challenges. First, small business often struggle to secure enough raw material at affordable price. Second, labor is a key factor for the productivity and growth of small business. But finding and retaining skilled workers can be challenging, especially in a sector that high turnover and skill shortage, and especially for food and beverage. Lastly, capital return the profit that small business earn from their investment, but it can be affected by various factors such as tax, regulation, or any innovation. As we know that the company have to start first Handball Cafe and Handball store. That's all for me. I discussed about how she used digital tools and methods to communicate and engage with the customer and stakeholder. She used social media such as Instagram, Facebook. For a shop, she also used the video to post story about the shop to increase custom. She is the only person who posts and share everything in social media. For now, she is searching for an employer to help her to take over the social media part. That's all for me. So I would like to conclude my part whether that other than that, Handball had set up a small Japanese concept store located near SK Jitra, 2 at Jitra, Kedah in early 22. Mrs. Sally also considers her stall design as a value proposition because the uniqueness of the design she decorated herself has attracted the attention of the many customers to come to her store. Undoubted
Undoubtedly, Mr. Selly's store design is very different from other stores, quite cute and definitely gets attention from the customers who are passing in the Hanbok store area. It also clearly illustrates that Hanbok has its own uniqueness or value, not only to the product. In fact, the store has design also become one of the important roles to attract more new customers. As the evidence, we can see many Hanbok customers have made short video by recording the condition and the environment of the Hanbok store on Hanbok's Instagram account. So, this because as we all know that the sale of the selling product is the main focus of the revenue and the sources of the income when she started the business. She only used her own money without any loan. When they got profits from the sales every day, they made separated it in the capital, not to mix both it. Then the profit sources are kept to the future use. So this is the conclusion for the interview. That is all the information that we have made based on the interview that we had done with our Hanbok owner. So I think that is the end of this assignment one. Okay, thank you.